mór an teanga agus mar thuirst Abigail inniu bhí mí a bhríonn chnuasachadh Tar-chur Cànain eadar na Ginealaichean a modal Sabras agus Gaeltacht Chorca Dhuibhne in Èirinn. Agus dúdach mas hóiseach mí míle tain do or the Rochelle, bhaise mo cho PI in project leis Smithsonian agus Mary Burke a gobar códaráin cúiseach. So, mar thuirst Abigail, bha mí idir déanamh chlór rannsachadh le sóilse an Alba. Le a bhí i tóir sùil ar a chéist mhór carsón nach chéal Tar-chur Cànain eadar na Ginealaichean a dul bhirst. An san tiúlachan a haid déanamh Europe mhór rí Gaelach a bhríonn leis na cluine, rís na cluine, agus Gaelach a clach san taith. Carsón nach chéal gopur agus thuirst Abigail scríb mí leor mar dhéon sin stèidhte trí Ginealaichean den teolach san Ílan Scianach. Agus is sin ba mí a déanamh rannsachadh eile le teolachan an san stórnabhaid scalpé agus siapost. Agus le sin, tí blianacha agus blianachan is múntin ar a chúspar, ba mí is múntin well ha na teolachan i déanamh Europe, ach ha ceangal idir an choimhearsnachd agus na teolachan. Agus get a haid a déanamh Europe, ma ha Gaelach leis an choimhearsnachd ha Tar-chur Cànain eadar na Ginealaichean gamamadh. Gamamadh caidh ma ha da Cànain an orainn ach haid gamamadh ma ha leis an choimhearsnachd. So quote ons a thuh rannsachadh policy canons and siúlach lura gomit Gineal and family Gineal and siúlach dúdach fá leis ach ha siúlach páirst den choimhearsnachd agus páirst den sùil cúiseach. Agus cúiseach ha sin úla eolach sin, bha sin eolach sin ón Éiris a bhain ar a dhéanamh an Davíl is a héindíag an ar siapost agus dúdach leis sin rannsachadh úr a tháinig amach ó Gilligan and all. Ach an thuh agamsa ón policy canons an teolach ha fluing seo ho cúiseach. Agus for me níl a listam carsón nach chéal a glúsa de bhirst ha sin áiteannach. Glús tá cinn seo a bheith an inniag PowerPoint cúl rud a gnéile. No, agus Ginealaigh déanamh escape. Okay, ha mí uafasca. Okay. No. Okay, how you go for Anish? Yeah, how you go for? So, for bhí cuaram ma san a bhí a gopur ar a chúspa seo agus bha mí uafasach teanga agus tuilse a bhí páirst project mór rannsachadh leis Smithsonian Institute in Washington DC leis an bún Smile gara mar an bíag. Agus bha sinne a tóir sùil Cànain and mín Cànain eadar Gaeltacht ar fud Europa agus bha míse a gopur le Gaeltacht Chorca Dhuibhne an seo. So sé so is buin afhíochacha Cànain a hans an Gaeltacht Chorca Dhuibhne.
agus leis an project seo bhainní tuairsúilt an ceangal idir an cànan hain agus an choimhearsnachd an Chorca Dhuibhne. Agus so dúdach ha smúin go bhfuil si óla dheolach sin ach just a bhí cínteach. So seo fear bhfuil Chorca Dhuibhne an san ceangal sin agus an ceanhearsnachd thu policy cànan an in Èirinn. So ha Èirinn nó a simach agus le sin is cànan náisiúnta a tháinig san Gaelga Gaeltacht na hÉireann. Agus leis an status náisiúnta tháinig dárút go mama cúteamach agus go háirí faoi san na háisin bríon mé dhéin inniu. So Chiad rút ha thula duine ag fólam Gaelga idir ag an scóil fud an dúich. Agus cúteach ha sciarann slónirte san a bhí leis an status Gaeltacht. Agus ha na scóil sin fad tormíon na Gaelga. Agus seo san big context eile so sure na ciad na Star Wars na filmach cin uair ag Star Wars fan filmach an sa Chorca Dhuibhne. So cóhex eile an cumta slúi an san dábíalas seachtaíoch bhead seachta hain fan ciad a gra go bhfuil comas Gaelga acha sin. Ach a thuh nach láirst a clachaigh Gaelga gacla dhuibhne an scóil hiú chodiffer sa chaidh agus a bheirech ar sin ha leis an survey uair a han said le Éireach Chorca Dhuibhne lorach iad go bhfuil dúdach fichiid fan ciad fichiid amach amach as a chiad leis an cànan láidir san tuig chéin. Agus na bhórcuid de chlán had tían agus Gaelga acha sin ach dúdach ag le comas idir mian. Agus an rannsachadh rein taigh go thuirfeannin bliain ó hen bheith sin a gra well bhí glór parentin na gra well chanéal Gaelga san tuig chanéal tar-chur eadar na Ginealaichean dúdach tachar gnádara. How bechóir good a bhí smúneach sin agus bechóir orp mhór a bhí agat san sin. Agus leis sin rein iad chur iad so leis na sealaigh sin chur Éireach Chorca Dhuibhne rút just sónairt má le chéile agus sé tús má an tanam so tóisreach má an sa Gaelach. Agus ha tús má a chúteach le really gach íre san teolach agus nasc na go bhfuil a féicin abheothach a cànan bhfuil sealaigh na chluinne. So go bhfuil a seasamh mar chluinne agus a bhí smúin sin, détha chúteamach san chlán agus détha chúteamach san na chluinne a bhí a chlach
an canan lá go lá. Agus dé seoirsa taich a ha dhí ach an Ginealaichean. Agus mar sin rhainiad go leor grútan, so dúireach mar exemplar pamphlet san Gaelga brasnachadh san toirt agus grúpa stúgraí, so ha sin colachtaí partas pastra. Gaeltacht Iad agus CDs agus had genafrúting sláinte faoi lá an sláinte mar nólaigh mar exemplar. Agus that occasion had occur has 3 an ha program an leis an enam cuairteoirí balla. Agus seo farvel duine cuairteoirt neach céalaí mar an bíag a tíon go taith agus had a cúiseach an ceolach Gaelga a clachaigh san taith. So ornan had a chuig géimeann leis na clóine agus cúteach had a bhíon Gaelga leis an parenting. Agus a cúiseach na parenting a bhí clachte dí Gaelga go leabhar a bhríon an san taith agus leis na clán. So mar sin ha míse smúchan agus an scríb míse agus sílas ní chláid ard mar mi dhéin an rannsachadh a réin sin an stórna bheith ach bheit sin na mólaigh in seoirsa program san na héileann. So ma ha uíochasa an san article seo in ceangal. So dúireach seo an dóir óprach san in project just bhí sealting so bí mi dó trón quotes on acalibin agus rúta mar sin. So seo far bhuilead so seo an rannsachadh a had the tíon amachas. So leis an taisbeanadh seo ha mi I gcírí bhéin occur ha mi gcírí cúisem occur ar a cheist. Dé ha sin I cíalachaigh nuair a ha sin a bhríonn ar buaigh a thuamh Tar-chur Cànain eadar na Ginealaichean. Agus nuair a ha sin ag rá, well, ha tá chur Cànain eadar na Ginealaichean cervical an san teaghlaigh sin, dé ha sin a cíalachaigh. Agus din mi ag rá an san an túh policy canan san teolach ha ceist a dul ruirt inis ach seachas in obair Reinschwartz agus bhuidheann agus ha just saith smúnchin ha míse smúnchin go bhfuil sinne nach rannsachadh san policy canan teolach. Is múnchin sin mar carbon copy. So ha sin is múnchin ma ha sin go bhfuil Tar-chur Cànain eadar na Ginealaichean. Cervical ha sin a cíalachaigh right, so ha an lenamh a bhríonn colachtaí an inmhíc. So the child's linguistic skills are a linguistic carbon copy of the parents, an age-appropriate linguistic carbon copy of the parents' language use is how we are thinking about it. Ha míse genfeacht agus míse méhain an sin. Ach níos ha mi is múnchin gan bechór lein a bhí is múnchin na rútain persanta a ha cúteamach an san policy canan san teolach. Mar exemplar seo your úr ag Sonia Wilson agus haise gra go bhfuil na eolas ach na cluine
agus in ceolach go bhfuil san cúteamach a bhí is muintinéir cúteach. So sin a bheith míse is muintinéir an ópar a raimí an Chorca Dhuibhne. Agus mar sin so I ciad rút ha míse so stay an toirt rannsachadh bheith míse is muintin, okay, dé ha na parentin agus duine eile na teacherin agus na duine ha dúireach muintir Chorca Dhuibhne. Dé haid a géirí nuair haid is muintin Tar-chur Cànain eadar na Ginealaichean agus Tar-chur Cànain cervical mar an bíag. Agus ha míse deimhheacht so chuirmí model le chéile agus ha sinna tíon amach ón an rannsachadh an Chorca Dhuibhne ach ha míse is muintin go bhfuil sin go sin a gopur san Gaeltacht an alba cúteach. So chuirmí an severas model, so severas an the Gaeltacht ach severas an the dhòigh-chnuasachaidh Chorca Dhuibhne agus sin on an acalagan hí bheith mór duine ra ha mí géirí gan bí gaeilge sever ach na chlán nó gan bí ha severas teanga severas cànan achasan ha sin unút as cúteamach. Agus le severas ha míse is muintin, okay, ha trí páirt cúteamach agus had ceangalte le chéile agus had a gopur le chéile Ginealaichean fá lei agus so seo a model a tháinig chun cín ón an rannsachadh. So ciad rút ha míse deimhheacht go bhfuil na parentin I géirí gan bí comas cànan ach na chlán. So go bhfuil a bhíonn an cànan go ceist grammar agus structurin agus mar sin a rúist. Agus a bheith sin agus ha sin siimplí haísam ach ha míse is muintin I bheith sin ha na parentin agus a rís tá sin I tíon ón na rannsachadh an Chorca Dhuibhne ha na parentin agus na teacherin I géirí gan bí na chlán ag úsáid an cànan an dhòigh-chnuasachaidh achasan, an dhòigh-chnuasachaidh fearmhid stèidhte. Agus ha sin go mama han darút go ma cólachadh an concept blas ó tháinig amach an san rannsachadh bhfuil an sa daibhíolas is dóigh agus leis an scoiltean le scóil an leoas. Agus thuirstíise blas may be described as a set of linguistic and paralinguistic elements, including dialectal register and register variants, prosody, and the use of idiomatic expressions, which combine to bestow an almost palpable aesthetic quality to one's speech. So Hamisha an severas had sen colloquial agus show had ceangalte. Ach nuta ha differ na blas Hamisha smunchin a verikader sin ha na parentin agus duine a géirí gan bí rucin éile leis sin. Agus an sa bríola hamí a chud an focail in bodied air. Agus an Gaelach hamí chialacha dhòigh glú. Go bhfuil na clán glú rís a cànan. Agus cúteach. So had a géirí an cànan a bríon. Agus gCnuasachaidh a bhí bio, a mara bio, trón
in mean cànan who've and sùil so síolta agus in sùil persanta turn an cànan hain. Agus ha comas agus dòigh-chnuasachaidh in the dòigh gama cútramach agus ach inniu bí mi a brion goram scas go bhfuil mi as muintin go bhfuil sin tar gealach ón an rannsachadh agus nas muintin eile. So bí mi a brion sin inis. So a ríist leis sin ha mi sé ciadach daibh agus actually ha an fachil embodied a tían ciad root an san sùil academicach leis gra the existential ground of culture itself. So féin Anya agus an dulchis. And leis sin ach tháinig sin amach an san rannsachadh le quote ón an Tar-chur Cànain eadar ach an am. Agus bhaise brion na amasan a heiceise a thuh abheochacha cànan. Agus haise dra go bhfuil mór an dhuibhne a féicinn an cànan mar cúspar scóla seachas mar cànan choimhearsnachd agus cànan conaltrog agus sin bhfuil mi is muintin embodied cànan is doingo a bhí a mar bio tro. So dó cànan hain mar an bíag. Agus bhfuil mi is muintin go bhfuil agus nar thuirstíise sin bheith mi is muintin arás gona rannsachadh a raibh mi an alba agus bheith mi is muintin an argument raibh mi le a bhí a gra ha duna Èirinn nach na chláin a bhríon Gaeltacht go tríc. Sin scas go bhfuil is muintin a cànan mar cànan scola. Agus ha mi a giri bhí go masáirt, chanéil mi a gra go bhfuil sin scas gunróid a dul tro fólam tro míon Gaeltacht. Ach scas go bhfuil an scóláin agus le a dul an scóil agus charró Gaeltacht láitir an san choimhearsnachd hain. Agus mar sin bheith an bearn na sùilear mar sin. So a ríist a dul arás so seo na gúin achasan. So sin Maggie agus Isabel agus ba Maggie naich bliana a ghúis ag an am. When the teacher speaks to you in Gaelic in school, do you answer in English? No. Okay. So, now the Venus put it in the Gaeltacht and the York. So, don't have breakfast and beola. I'm not in school. I don't speak Gaelic. But you won't. So sin so ríist nar thuirt an stúraic sin, ha duine muintin a cànan mar cànan scóla bheith mi is muintin arás. So ha mi sé dra leis an model sabras go bhfuil an daibh cútramach mar ceangal idir comas cànan agus chlaci cànan.
agus murhfuil an daobh an hagí duine gachlachaigh. Agus mar sin agus bheith go mama soigir ón an rannsachadh a rainn mí an Chorca Dhuibhne go bhfuil tuig sin sin. Go bhfuil go maith tuig sinach sin. Agus bheith is smún sin an tam fad a bhí a Gaeltacht leis sin. Agus a déanamh dóigheann agus dóigheann san a chur idir in daobh a bhròiseact idir na clán agus an cànan. Agus so, dúirt go dul tró da exemplar sin. So sin ón a Institiud Smithsonian an sa Gaeltacht Chorca Dhuibhne. Agus an seo ha ise a bhròiseacht do fountain agus fountain le stocha bicin Gaelga. Just leis gra, okay, ma how a brín an teanga, ma how clachaigh an cànan bhórút a bhí a déanamh rúdagan spórsal. So mar sin haiste gra, so ma how dul macht agus the rocha aon deductí sios agus right say right déanamh sin sin ach tro míon na Gaelga agus rútagan mar sin. Now chanealnaí gra da bheadh tú a déanamh ma how déanamh sin bí gachrút céirs go leor. Chanealnaí gra sin idir ach ha míse gra go bhfuil sin cúteamach agus an sealadh a ríist a dul arás gan sealadh na clán hain ha sin go maith cúteamach a bhí a chur céangal idir an cànan agus spórs rútain mar sin. Agus sin scas a hain han cànan leis an choimhearsnachd nó chanéala ho nuirst sa ha bhór ach I bheadach sin scas go bhfuil it láidir san scóil féimid tú rútagan eile a dhéanamh lei sin, so rútagan spórsal mar sin. Agus bá sin go mama fóilseach ón an project ar fad. Ach just exemplar éile, so seo CD a tháinig amach le Gaeltacht Chorca Dhuibhne, agus so just bheith mí dúirí bacon ceol, so curní sin agus is sin bhí mí a bríon sin. Shaking me sugar song, no sauce, the touch and songs of the way. The affirmation of Oski, I need never all this copying way. So, the bríon Severus, the means mention a model, nuair bhí mí a chur a model le chéile. Is go leor rútain achtar Gaeltacht ach go h-àraidh is an acalaibh a rainn mí le páirtí bhuidheann an seanadar in CD. Agus bá sin a bríon déadthóg cúteamach sa ha in CD san rútain beca. So an seo haidra so dul arás gan na chlán agus school lehead agus had school at Beal agus ach sin ha iad sin hósásta scas go bhfuil an cearc. Had sin toilte scas go bhfuil an cearc toilte ísad. Agus an sálaach agus ha gra an fakul Severus. So agus ha dul arás agus ha bríon
na rútain a thuh cànan eadar. So mar exemplar mo rascianan so leis an séimheacha an sin. Agus há sin a grá an seo go bhfuil ceangal ann at an comas, so há a brosnachadh agus a cúteachadh leis an comas cànan, ach ag an ann how a cúteachadh leis an daibh, leis an ceangal dlú ach na clán idir iad hain agus a cànan. Agus so inis ha mi a dul a chur gún críocha, ha mi Èirinn ann inis, ha mi géirí bliain just rúpig eile, so bheit sin acalaibh just scanneal, but actually a thula acalaibh san project scanneal, ach bheit sin aitinach rómsa scas gan ra míse déanamh an acalaibh leis maithair, agus tháinig an níon agus bhaise a sealtaing rómsa an teddy éige, so chuir mí clip agus is dé sin bhí mí a bliain air. As call a bubble bear. Listen it? No. As a don teddy elau, but ni canuit or two la hoige, husband the cow, there ched darug. Oh. It's so kind. Distinguished them. So school an clip gomór, agus ha míse is múin go bhfuil sin a sealtaing dé ha mi hiadachig nuair a ha mi a bhríon Severus. So ha a níon díreach 3 bliain a dhúis ach an am, agus ha ishe, so ciad rút ha comas éiciise, ha gCorca go bhfuil ha gulga bha éiciise, agus a bhearach sin, ha a clachaigh na rútain tónirte on an dhòigh-chnuasachaidh, so mar exemplar hiú, and so anna chuit, so the séimhú, no, epenthesis agus séimhú is dó sin, ha sin an dhòigh-chnuasachaidh éiciise agus cabhfuil agus na rútain mar sin, ach bhearach sin, ha go mbeadh phròiseact go bhfuil sé thó talachta leis an cànan a bliain, agus sin go má cútamach. So just a rís, so sin just says can jealous sin. So a rís, so ha mi dul chur chun críoch scas go bhfuil mi is smúin mi bríon tóir, ach just a bhí smúin so mar thuirs mi chur mi model le chéile nuair a bhain mi is smúin Chorca Dhuibhne, ach ha mi sé smúin go bhfuil sin colachtaí na amasan ag duine an an alba thoma nuair a ha sin is múniuigh Tar-chur Cànain eadar idir na Ginealaichean a chur a rúd. Agus so ha mi dóchas go bhfuil sin cúteachach stócha na chéal, ach ciú ach an nuirt stócha nasc cúteamh rómsa go bhfuil sin ulas múin in daibh. Agus chanéal mi a grá na chéal sin is múin an daibh mar ach a bhí is múin Uirnin ha mi is múin go bhfuil sin díreach is múin bhfuil mar nach rannsachadh cànan eadar, mar ha mi sé díreach is múin an comas agus rútain mar sin.
ach déhó cúachtamach sa ha an daibh, agus go bhfuil an daibh an céan idir a cànain comas cànain agus clach a cànain cúteach. Agus mi gur a cáil déhó cúachtamach sa ha dóin a cha a chur céal le defarútain agus h-àraidh óna sealadh cúine. So, a bhí a sealting idir cànain agus an sùil ón húlin cúine. So, sin gur míle maga tapa live agus seo just céilte rís so YouTube channel túsma agus le a chlín chomá agus rutain eile a scríb míse na dhéon sin. So, gur míle tapa live.